Ini sih. Oh iya, silakan. Oh iya. Halo Mas. Ya, Ada keyboard series Apex Pro enggak? Oh ada Mas. Iya. Ini barangnya. Oh. Wah, harganya berapa nih Mas? Ini harganya cuma 2.950.000 Mas. What? Halo semuanya, ketemu lagi sama Dennis dari Dex Technologies. Kali ini kita akan membahas tentang keyboard dari SteelSeries Apex Pro. Ini adalah keyboard paling premium dari SteelSeries, kasta paling tinggi. Kita lihat kemasannya keren banget. Ini berat juga. Terus kita lihat di sini keistimewaannya adalah OmniPoint Mechanical Adjustable Switch. Artinya ini adalah mechanical keyboard tentunya, dengan adjustable artinya tingkat kekerasan dari switchnya itu bisa diatur. Wow, keren juga nih. Ibaratnya kalau di Cherry itu ada Cherry Red, ada Cherry Brown. Nah, ini dalam satu keyboard ini kita bisa atur buat tekanannya itu mau jadi seenteng Red atau medium seperti Cherry Brown, kira-kira begitu. Terus keistimewaan keyboard ini juga ada pada pada OLED Smart Display-nya, dan ada USB pass-through-nya juga. Dan seperti apa dalamnya, yuk kita lihat langsung aja yuk. Keyboard dari SteelSeries Apex Pro, check it out. Oke, kita mulai unboxing SteelSeries Apex Pro nya. Ya, pertama kita buka dus luarnya. Ada tulisan SteelSeries, logo SteelSeries for Glory. Di dalamnya ada kabel dari SteelSeries. Oh ya, kalian nggak perlu khawatir kalau misalnya kalian beli keyboard ini plastiknya nggak akan bulu kayak gini ya. Ini kan soalnya kita dikasih pinjam dari SteelSeries-nya, mungkin dia muter ke reviewer lainnya, jadi ya seperti inilah plastiknya. Kita buka aja ya, keyboardnya dan kabelnya. Dalamnya ada palm rest atau tatakan tangan, masih plastikan juga. Itu palm restnya. Terus ada apa lagi, ada manual buku manual Apex Pro. Udah nggak ada apa-apa lagi. Terus coba kita lihat nih, kabelnya USB ya, ada 2. Kabelnya lumayan tebal sih, ini udah dikasih biar rapi juga. Itu apa ya, perekatnya. Berikutnya ini palm restnya. Ini materialnya bagus. Oh ya, ini pakai magnet ya. Materialnya bagus, solid, tapi dia gampang kotor mungkin ya, karena dia kayak model DAF metal gitu. Terus kalau kita lihat build quality keyboardnya ini solid banget sih. Dan ya, switchnya pakai seperti Cherry, pakai keycaps tanda plus gitu, warnanya merah. Base aluminiumnya sih solid banget sih, ini buat keyboard kelihatan premium banget. Terus di kanan atas nanti ada itu yang buat smart display-nya, ada volume, dan itu nggak tahu tuh apa, pencetan. Ya, base-nya bagus. Keyboard ini solid banget. Di belakangnya ada kabel manajemen 3, dan itu buat peninggi keyboard. Ya. Ya, itu kabel manajemen. Ini ada rubbernya biar keyboardnya nggak slip, nggak gampang geser-geser kalau pas dipakai. Terus keycapsnya juga oke, build quality bagus.
Jadi kita bahas keyboard ini ya. Pertama, handrestnya. Ini feel-nya soft touch, enak banget sih ini. Kelihatan premium banget kualitasnya handrestnya. Terus kalau dari keyboardnya sendiri, LED-nya ini terang banget. Kalau buat yang suka RGB terang gitu, wow, ini terang banget sih. Tapi jangan khawatir, kalau yang nggak suka RGB, dia juga bisa dikecilin LED-nya pakai tombol FN kanan sama F11. Ini dibesarin. Ini ada banyak banget modenya. Biasa kan cuma 3 kali pencet. Ini 1 2 3 4 5 6 7 8 ya, banyak. Jadi dia lebih smooth buat brightness-nya. Terus ini juga ada buat profile. Jadi beberapa profile bisa di save, nggak usah ngatur dari awal, tinggal save berapa config gitu ya. Pakai FN F9 buat ganti-gantinya gitu. Terus ini nih, aku nemu kekurangan keyboard ini nih. Jadi antara dia handrest sama keyboard kan dia pakai magnet 2 di sebelah sini. Nah itu kalau ditempel emang keren sih, cuman kalau misalnya kita mindahin keyboard, nah kayak gini, jadi dia kurang kenceng ya buat handrestnya. Ini dia kalau mau mindahin keyboard harus dipegang sama handrestnya gini. Kita naikin keyboardnya. Nah kalau ini enak banget, tapi ini tergantung masing-masing ya. Kalau aku sih emang suka keyboard yang agak tinggi kayak gini. Ini enak sih, jadi ketinggiannya pas kalau menurut aku. Terus sekarang kita nyobain pakai SteelSeries Engine. Ya, ini kita udah masuk di SteelSeries Engine 3 nya. Pertama kita lihat Apex Pro. Dia ada config 5 config yang bisa ke save nanti. Terus ada apa aja ini? Ada key binding, artinya ada makro. Jadi ini tiap tombol individual ini mau diganti fungsinya sesuka kita bisa sih. Dan ini biasa kalau buat game-game tertentu ya, kita ganti shortcut gitu, makro. Terus yang asik ini nih, actuation atau ke tekanan dari keycapnya ini. Nah kita cobain ya. Oh ya, bentar, yang bisa di set itu cuma layout bagian sebelah sini ya. Jadi cuman dari sini sampai sini, segini aja. Nggak bisa semua tombol diatur keycapnya tekanannya seberapa. Oh iya. Jadi yang bisa diatur dia pakai switchnya warna putih guys dalamnya. Kalau yang lain kan dia misalnya nih yang escape kan dia merah. Oh gitu. Siap. Terus kita cobain deh ya, kita atur tombol ini misalnya. Jadi dia kalau semakin digedein gini, dia tambah berat. Nomor 1 tengah, 2 paling enteng, kita rubah. Nomor 1 paling enteng, nomor 2 tengah, 3 paling berat. Wow, keren sih, keren. LED efeknya seperti biasa, keyboard RGB ya, banyak single color, merah, mau color shift ganti-ganti warnanya, gradient ya, keren sih guys, modenya banyak banget, smooth. Ini buat yang pecinta RGB kayaknya seneng sih. Terakhir yang bisa kita atur lagi pakai SteelSeries Engine adalah bagian sebelah sini, OLED-nya. OLED bisa diapain, bisa diganti upload image ukurannya segini,
Terus oh, bisa gambar sendiri juga sih. Contohnya nih ya, gambar teks. Jadi deh, keluar deh di sebelah sini. Nih. Kesimpulannya keyboard SteelSeries Apex Pro ini, kalau menurut aku ini keyboard kelebihannya ya, kelebihannya dulu, buat quality-nya bagus banget. Buat quality-nya bagus, dari base keyboardnya, dari handrest-nya, soft touch-nya, keycaps-nya, LED-nya semua bagus. Terus buat pengaturannya di SteelSeries Engine lengkap banget, fitur-fiturnya lengkap banget, fitur LED-nya lengkap, fitur makronya juga lengkap, dan yang pertama kali dan belum ada di kompetitor lain ya, fitur buat ya aktualisasi dari mechanical keyboard ini, bisa diatur tekanannya seberapa, itu keren banget, belum ada saingannya ya. Jadi begitulah tadi review dari SteelSeries Apex Pro keyboard ini. Jika kalian suka, jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel kami. Tunggu review kami berikutnya ya. Dadah.